Pour cette recette, il vous faudra 90 g de poisson, un poisson de votre choix. Ça peut très bien être comme ici du poisson blanc qu'on a fait un petit peu griller ou alors dans mon cas un morceau de thon que j'ai également légèrement grillé et que j'ai poivré. Une fois que votre poisson est cuit, je vous invite à l'émietter le plus finement possible. Et bien évidemment, vous pouvez utiliser du poisson qui sera en boîte, en bocaux, si vous n'avez pas de poisson frais dans votre frigo en ce moment. Ajoutons maintenant notre deuxième ingrédient qui est tout simplement un œuf. C'est un œuf de calibre moyen que nous allons ajouter au thon et nous allons préalablement mélanger. Avant d'ajouter notre troisième ingrédient, vous allez voir que ça rend les choses beaucoup plus simples. Et maintenant, notre troisième ingrédient qui est tout simple 70 g de fromage à râper. Vous pouvez choisir le fromage à pâte dure de votre choix. Ici, évidemment, j'ai choisi du fromage cheddar, puisque je vis en Grande-Bretagne et que les cheddars de ma région sont incroyablement délicieux. Et comme vous pouvez le voir, j'ai râpé mon fromage avec un zester. Ça rend. Mon fromage râpé beaucoup plus fin, et c'est beaucoup plus simple, là encore, non seulement pour mélanger, mais ensuite pour former vos bâtonnets de poisson. Bien mélanger, n'hésitez pas à appuyer avec le dos de votre cuillère afin de bien presser le tout. Et ensuite, il ne vous reste plus qu'à former vos bâtonnets de poisson. Vous pouvez les former en version longue ou en version mini. Et pour éviter de la chapelure ou alors de la friture, nous allons cuire nos bâtonnets de poisson au air fryer à 190 degrés pendant environ 12 minutes. Et n'oubliez pas de retourner à mi-cuisson. Mais sinon, sachez que vous pouvez également cuire au four ou alors dans une poêle graissée. Vous obtenez des bâtonnets de poisson qui sont croustillants et très fondants à l'intérieur. Une recette, trois ingrédients seulement, vraiment parfaite pour un lunch rapide ou alors pour un dîner léger. Avec ça, vous pouvez oublier le poisson pané car ce sont des petites merveilles. Ils sont délicieux à plonger dans une mayonnaise fait maison, ou alors tout simplement pour accompagner une salade composée. Et maintenant, voyons l'intérieur de ces bâtonnets de poisson. Ils sont délicieux, ils ont du goût, il n'y a pas besoin d'ajouter de sel puisque le fromage est déjà assez salé. Et maintenant? Il ne me reste plus qu'à vous souhaiter une délicieuse dégustation.